Бухгалтергаз Ахастер информационной бери кунитимик тюртахаратин кроват студия Галилия Варовская Лилибин и Тюкехеннен Магнай бери сюрнчахаттан билсин. Бүгін аммалы хугар көтілі қолонқо үрін тунақығыға арылынна. Кенгдалағында қығық түгендеріттен бүгінгі беріттен білсін. Республика дүнен сүйіз сүрбағызға еннәк сүйіз 2 ойыр бағара бұқсылынна. Сыл сағланы ғыттан ойыр бағара тұру тұғары 11 кеге бұрыйданна. Жакускайдағы кадеттер асколаларын етілләтчілері бұйылғы өрәк жылын саңа өрәк корпуғығар көрсіктірі. Саңа бейекке бейге ұстар бөлік бүт сұрытта. Сұрыпчылығығығар бәдер көрдүйір етірі әт көкті өхленің үтір. Чинчі ерулі ұрақ дайдыларынан әрі бол баққа сақа сірігер чуға саластырға әме ұйтылын сөп. Өрәк қатыптар сатшыларға самая петтәк кем сағаланна. Үрдік онына орто анал өрәктерге документлары ұлан әрелілер. Бүгін аммалы ұғығар күйтілі қолонқа үріңтін ақығыға арылынна. Өрілі ақтырайынға үрбәтші тұхынша кейі ұлжыттата. Сегілі бұтығынан ұлыстағы ұстыр бөлік бүт сырдатар. Олонға ғыған сүрін сыйла соруға сақымық түрі түгестерін, мұндыр өйін санатын, культуратын, олонғотын, оғуғайын сайынлары, аңдайдуға тарғаты, сақадиян сайдыдлақ омық барын білігінлері болар. Ол чәрчетінен олонға ғыға сылтан сыл солтата үрден, жан нұруат самай кәтәхәр сүйді бұраханығы болар. Ол күрдік бүгін алғыстақ амма серін моны чаранар 18 түгілін республикадағы олонға ғыға ғылына. Олонға ғығын арылыдың сері тома ұраты онына кәріқсі біліяқ болла. Сергей Растыргоев салаячылақ сақа циркатын артыстар кіттігілақ үстін ұқсарып, сыныққынан сығылақ, қолопқанан қонуылақ, сылғы сүйі ғота дырай берген олон қотынан тетірізі өне көсті жон сәрге бейірі білін ұлынылла. Ағылды наға көт. Көрді бүт наға көдіға жұттары, оларды бұттары, онан олақ бастаңыттан бүтіге дылы көрдім, олай наға көй. Наға олақ олығын ол күттіпатақ тәхін наға көй астынан барығы бүт. Тұм бұл амығығын ағылыта ғобай олыс, үгілетім астынным. Маңның жүктатын олақ ғобай ебет, маңның кәрі көстіміні көрелікпен өстеданы. Олонға ғыған үйрілі ғырылыдығар ұғық ұтық маңылжыта республика бет Элдархана Айсен Николаев. Үрің ойынтан олонға ғыған білетін ұтық доғаны илетігер тұтан ұтық сәрге құрытчу аған олонға ғыған ұтық түлгетін арайда. Айсен Сергеевич сақы культуратын сайдыдың итеніне олонға ғыған тәрер үтеуегес туғынан санатын маңнық үлләніне. Тоа тиум бидер каде на албет би ги беа брахниктар, би во хој болун, би овон кабу полун, би кадјекти беа бити хиак пу полун. Тоа би ги мане кем туто хтапе, харисте хтапе, тоа на хајнере хтапе. Овон на мане не ми би ги кадјекти беа би култура бидан харисте бит хајнере бит. Тоа еден кадемо тоа хајде хтапе до ол хевиеска хојус би биле бити хана апнда, но биле мене кита гаја хувуска хиак калан тур бите. Би кенди каде хлар би блинге хтар бит, овон хи би хан ратна хтар бит. Тоа еден кадемо хне блинг куду хајде хтапе до кадјекти улукан на брахните би олар би ги хтар. Хорохта хайлы дебрахани күлді бірахани кейдер, мен хана бар етінен ұлық ене дер табылды ба, тоғы деті хана бұбеге хақауму. Оны бұл хақауму көріп ота, бұл хақайырын көжекті ұлықан хамы бір ұлықан байы бұл көжекті бәбі культура бұд, ол культура бұд чіпчалы ғық бұл бұл. Үғық үйрілі қарылыдың кәніне Эндархан оғысас кірінпі түйілгелері кергіл жыттата, оғықай түйілгетігер сүргетігі төрілілен оғықайға күттісті. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Саха телевидениеті, Амма. Амма сірігер отығар сақамығын уастубат байы, ұлуылан қонудалар атшылар тоғы ұрухан үш күн ұстата күріқті әлілер. Сұбу біремеға бола тұрар тірәхіне бері дәліғам Татьяна Филиппова білгенлерер. Таңия, моны тұраңар бола тұрар бәлі етігіне білгенлерергер әйеқі тұлы беревін. Үйтөке әнен күнді сақабыт сүрін жаңа сәргеті бігеге жабы білген олонан олырын олонқолыр оғылыр балағандарғар керен тұрабыт манна оғаймақ бүгін түн 12 часқа дері әтіген қомығой байтыларынан жа олонқо тұла бәлерін сатабылларын көрдірі оқтыра. Білген бігеге ол түгенден сегетін көрі оғын.
Я эти курдук уздойду, омунна хологун, оголор, крачаннар, я кепсиях тере, бухатырдар, кирсилерин, сихили, рыдан, кепсен, бейлерин, сатабыларын көрдерек тере. Отон, бу бұйылгы оголорго олонго күрегін уратытын, онна қасқытта чыбарын, бейхаджа жүлдер сүбе білхінерияға кеніні кітары кепсетек қайын. Төкінінен, ғығынан, олог, тоғолор бұд олонголуға хеджалар. Был хами чуеден, он агас улустан, кытынылар, ити улахан, он на котулустар кет биттер орта халыма ден, каханды кет бетаган абырулуха келле, итене былырын эмекөңі хық болын, ханы эмекөң олары олық, қасты бейлектен келлилер. Ана туран боллағына бидилеңе, бейхен тоғы соғы ұрттады, оны бейхе аңырын ере істен олары бұд. Оны қолы бір орта тұттан, оны бұхық бұд дейханыңынан баран оның кеға ғынар. Оғы ғылғы бұхы білемненер, рас фестивалері ағар, ванна бұманны, үрін тұнағы ғыққа, жонларын, иетін, ағатын, әбетін күтті кәлін олары болалар. Онан жоннора жа жүбінің жүнгіне ақтық фестивалге ғытан барандар оған тұғыз сетейілі әкелен оларар дебет. Маңны олақ әтерге дылы оғыта қайдақ толарарын жоннар қайдақ кенне істерлерін бардың кетен манан олар олар онан маңны. Қанны көріңдерге арарды ғыты, онына қасты хүмеген әнжі күтталары? Оғақ, олақ тоқтап аппыт, күр оғытыптан сеттеттен оға әттетігер дейді әп. Онан боллағына құлыбыр беге арарық бұтын бағар бұппы дейін, итінне барыты кәннер ете бәліқтақ, тұхақтақ болуақтақ, әп тұн тұқ бұтынан беге құлыбыр онлық көрбәп бөт. Оттан жин үшігей оғағын бір сіппет құппыт олық әтерге дылы ұтчаққа барақтағы оғағын құлыбыр оғағын бір білдер. Оны боллағына өсі оған бір бәлік қытынна. Ото білген құрыттары олар олар, оны әбі мекелен сұрыттары тұралар. Оны боланы ғық жұндыру болағы. Сәп, дәрі бүгінгі үләғатігер, бүгін хасын әмі өлелер болағы. Жұны жүті хейіне бағар абыт. Сәп, жәті құрдық отын оғаймақ терапетерін кітар арғылан, келеннер, олонқолуылар, долгүйі, олы сұлақан жә білген бігі әсебір кітажын кітап есе қайын. Үтекінден мен атым Наприя Жайсена, мен ұсалдан тұғын жауын, мен ақсыз қылағы өтірдім, сіті хил ақтып. Қатай бір емете олың құны тұйын етіндер әрі? Аға, білген. Жә-бо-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 о
Мин тридцать классным бухалон холубун, биржалон хону толоровун. Оно сулай мин сайдан сайдан хевин, она сулай конкурс тарга куттавун. Балерин хас местинал бакней. Балерин мин алон ходой дуту наготовун деньге бастин толорачи болбутум. Ол конкурска. Ондо мин жестко вербитум. Она жестко капитум. Сеп, джезо, я вам махтана быт, бу, был гаданы крахтиге, я хастиги не бара быт. Сеп, он все бирин, джеби хеха, все бир самый крашан, катачи, салячатин, который келен туралдар, бисе хаин, нам тан хаджачи, нам бастыка не мердя горта скола тетен, джереби, я вам блихнер. Меня там Тимофеев Демир, мин нам бастыка не мердя горта скола тетен хаджачин. Сеп, джезо, он кого тугусе билигуни? Он комин, абахалары, он бухатыр дыры билю. Уритерге кихи тухтан сагалыхта айлон кону? Тойуктан хамы чепчике. Сеп, жет ойын хитин нерере? Кэхре баха, кэхре баха. Солдаты, ах, солдаты, ах,
Дамир нахачуге лохе кихисте турокурдук жетон дамира тетигер салячите келен турар. Ажа огону бу олонкого үйретерге кихи тугуту тухтагы саамы сүрүнө тухтагыдар жаныгын кистелеге. Ата олонко хим бир кас бирди кихи хабарилди бет. Анан баллана олонкону бу үйретер аны бен олох элбек албек оготтан сүймерден таланлагын. Кини сакалы растык чорду каңарар болоктак. Уанна баллана бу колахан эме көрөк тақын. Кылыхтак, ие кылыхтак, колыстак, олонко тойуктарын кыяр болоктак. Уаннатан хамай сүрүнө ден олонкого багалак болоктак. Олонкону үйретерге улус улахан багалак болгонун жекен эстетилек болар. Интерестек олонкого багалак онна Сюрагар улахан тапталы итяхтах. А бүгүн төгө элбек огон ижекелигини отон да мир экиз классты. Мандык бары кара алын классы жок үйрөнүүчүлөрү до. Алын класс бу үйрөнүүчүлөрдөн агылып бут. Того жетерге бу алын класс үйрөнүүчүлөрү олон кого тапталы итикиндерге ары чепчекетип аны судургутуп барар. Бэтин беле тугунан келитинен келер. Хеп. Анан боллагана бу алын класстыктан биси агылып бут. Оттан бу оголор улатан улатан оголоро бу олонколор бэлерин кытта теңге улатар. Сеп жамактанабыт, бүгүнкү күнгө ситихини багарабыт. Же ити курдук оттон кендиги кемге кетен көрдөккө, аны специалисттер телеринен же бу олонкону огоймакка эңериге билле улахан камсаахын тагыста кенетелер анан оттон олук уруллан, артык арыллан, сака тылынан уусуран айымнита чулуу айымнита олонкобут сайды турдага. Бу шаскы хединдери бититиндик. Таня Хитнерин махтал, санатабын олонко хыгыттан биги корреспондент Татьяна Филиппова бугасыбеске колбанна. Россия президента Владимир Путин Вьетнам коммунистической партиятын кин комитетин генеральный секретарин Нгуен Фучон кыңырытынан Вьетнамга 2 күнне хулетин саалата. Бу күннерге дейду багалыга Россия оны Вьетнам сыгынны хытыгар бирге үлелеги бары бопросторынан көрсүгүлерге кыттыга. Чолан тустах дойду салаячыларын кытта арас кайысканнан хүрбетче докумуанга элей баттахыга. Владимир Путин на Вьетнам президента Толам и Керутеху лялерин президентской дебары сулаққан салатыгар салатылар. Маңна югес бұхытынан икки салаячы или тутуған туран картысқа түсті салғы сөбіленге или баттағы сері тома болла. Бүкенне сонуны кейінгік тарғатар свестивелерге пресс-конференцияны ұйттылар. Россия придает важное значение развитию диалога с Ассоциацией государств Юго-Восточной Азии. Одним из ведущих членов, который является Вьетнам. В следующем году мы также будем отмечать сразу несколько знаменательных дат. Это и восстановление дипотношений 75 лет, и освобождение юга Вьетнама 50 лет. Будем рады видеть вас на праздновании 80-летия победы в Великой Отечественной войне в Москве. Ростов-на-Дону баянный госпитальдергар психологтар очраттах бригадилер айыннада. Бутунан республикатағы юлға кейнін директоры Владимир Скябин брифинг кемегер хетиндерді. Манетенге штатный режимға баянный соспалақтар аймақтарын кытта үксәулелеге барарын әттен тустақ қайысқаннан неделегегер 300-тен тақса кейе хакеме алықтан мұтын, итенне 200-тен тақса бір дейлен онны білігінен өле бар бұтын жапшылады. Маны ахан баянный жайы кыттылақтарыгар ұғын кемнәк психологическая реабилитация туғынан өрети барарын білгендер. Санаттаққан албайыны жайы кыттылақтыры гар, оны кенлер жайы кергеттерігер, ойылға түнен көме Илдархан Айсен Николаев жағылынан ұтылылар. Онтан ұрады реабилитационный қайысқанан ұлыққа келдер өле болы тұрыр. Бұ қайысқа байыз кейі, жөйлігер, түхері, кемегер комплексіна толықтақ. Білістер сұрыптары номер 1-9-1-09 ұлыстағы филиалар бұд системдерін білсеққа хіп, түнлері күністері өлелер. Телефон ағыс-ағыс сөз-сөз отуд бес бейін, байыстарға, кенелер жай кәргеттергер, онына кризисіне қайысқанан көрілілер көме барты басыққа. Республикаға юр бағардырын ғымылары тоқтауба, тұқсалақ бұғы майғы министерстіветін әвіліхеттері күттілақ. Сөз сүрбағыз ғайынақ сөз ікке юр бағары басылымна. Бүгінгі тұрғынан оған нәхелектен хүрбәлі километрте чумайар тоғыс айыр бағарын контролға тұталылар, ғану тағанан нәхеленнеға сәреттер үліне ұйталылар. Ол күрдік сыл сағаланы ұйғыттан тоғуан сәтті кейі тақсы бұты білдер. Манетенге 6-уан сәттоғыз сәретті оңғылы бұт опсая 200 сағуан тұғыншы сыл көбай тұсыммаға 5 административны эстраполықтан бұт. Айыр бағары тұру тұғар 11 бұрыдағы бұл бұттар.
Воинской час кварталын комплексной тутута салғанар. Білеген солар мюннеген онна ундан қатшы итула тутақ бапростары бағары үлеті барар. Күн бүгін хеттел бақ квартиралақ жеттен иккете тутулын тұрар, сатуру кеменен манна 18 квартал халық тоқтыра көхін кәлектері. Онтан спортивный төлбеға тутулелері бұйыл оты иттан сағаланықтыра. Тустақ сірге саңа жейіні оты 14-тінші керенге кейі ұлыға. Тутулеті 106-тан қарбақ же көхіқтәқ 2-418 кварталларын комплексіне сайдытын чәрсетінен ұтылылар. Антонжи Кускайдағы кадеттер асколаларын етелетчілері бұйылгы өрек жылын саңа өрек корпуғығар көрсектері. Сантаққа интернат аскола тұтуыта 2-тінші сүйтбекке сыл ақсыне еттен сағыланмыта. Үсет әстәқ 2 блокта ақтас же өпсі ені 6-тінші квадратный метрі ғатыңнығар. 200 местелек корпус, онна сүй сүрбе местелек интернат, өрегіри национальный бірге кетінен тұтылуына. Білеген қостыр, кабинеттер мебеллерін таңы өлеті барар, бұлан бұғытынан саңа бейек сетінегі үліға керега. Онан рабошайдар түгірік суққа сменаннан өлелелер. Условиеті болдағаны оғыларға олығы чөй болар, кендерге болдағаны бір ұздане егер барта бар болар болдаға спортзалары, соловайдары. Урт болдағаны, пример, оғылар қазбейде атын-атын ұздане олар бұттыры, олығын болдағаны біле күн түмінегі были знаете, знания хамонлары гарегин, например, рахаттар костюллерді. Тымны обетим болдағаны субота хаджа полоса препятствия оғылы тұрыр. Он стадион, стадионы ола үш площадкалах. Чырыпчылуғы нарыла Хартос қаулаты гарекетігінші Хүрбе Сылттан бәдер көддюр етерет. Хатшыларға директорының өлелебеті Владислав Скриябін көгіләйінен тірілілен, обыжы Чутала Сергей Дагданча салалтатынан кескілләк дерін солталақ өлені сағалабыда. Білген медвет етерет салаячытын Игір Туманы күтті сөбілен түхерсен өлекіқ түяқтүк барар. Бұтығынан келер сүжек көкірін. Аспыцыл арыла ғыртос қолдың бедер көрдіүр чинчер әйтеретін салаячыда Сергей Дагданча, осколы лігеті Андрей Янцыны күтті, осколы верінәтчілерін Ваня Попову Эдвин Янцын үлде. Старай Руссаға баран энтузиаст чинчерәтчі Игір Тума салатынан памят экспедицияға күттан 6-12 білдевет салат ұғын оны тәне арас экспонаттары серий себін тұттар мал арағын болуттар. Есть он физически он Оттон бұл күндерге осколың ұрғытынан егір тұма келен оғылыру көрдүр жентер үйлі өрехтергер ұхуйды. Теорияны тағынан Аласқал жен темірі қайдақ көрдүрге, Сергей Оққа қайдақ жағынан сылтарға өреттілер. Манны елді сытар қытанық негілегі Нұртос қолатыттан, оны тенге таптал ұхуттан әме әдер жентерчілер келілер. Олаққа тұр ораларын білбәдетім, оны манна кәлін өрмітім. Оны көнік ойаны автоматин докторны қайдақ ғарғы қаяптыра. Көрдүр чинчер үлі серий болбы тұрақ дойдыларына нәрі болбаққа, сақа серігер чуға саластарға әме ғдылын сөп. Манайға кенеғас қырайы өретеге әме тұхылақ болу дейін әрінелілер. Хері ғылларғар бігі аластар бүтірділерінен әлбәқ американскай хамалеттар көтен ағылары бет. Онна оқтоннор, оны көрдүр сұлла бігі пайысковай тұрайттарым өппет. Бігі те бауатыр ұсыс жанлары ден ұлыс бұтығыры ити үйреті муниципалінің программа чәтшетінен вайны патриотистікі итиге тұспан аправлене бар. Ол егер келдіремет бігі үлелігебет. Көрдүү чинчер этерәттер Игір Туманы күтті өссе де бірге өлелер бұланнара кен. Наметили очень такие большие серьезные планы и уже наметили значит, примерное время проведения третьей школы, которая будет уже вот в 25-м году зимой, вернее ранней весной. Бұл кескілі әғулі кенчәрі чәкі патриотистікі едейіні тәне профориентационы қайысқаға әме ұлған солтылақ болуға. Қырайы өретәтчілер, чинчі әтчілер үйінен сайдан тақсықтары ден әрел бар. Анна Семенова, Чурапчы, Арылақ. Жүкускайға сұрау қалбақ квартиралақ жиға көк түліні беріне тоқты тоқтыра. Чыпчылан әттәққа көк түліні ғас абырудауынеті техническай бері-бер көтімігер тұстақ үлдебілгі петтәбәт болығана арар-аралар. Бір бастықынан Лермонтов ұлысатын тоғуын дұроп бір нөмірдәқ жетін түрдіс падейгігар көк түліні арардылар. Мандық бағарыныны сақалар дәттен туарата сыллақ ұлылар. Көрі түрдінен бұрыта 16-тығынша кейхе ғағыр арытуынан етінлеріне ұйттылар. Бұл жие олақта ақтыры күн бүгін бірді договор тек обслуживание түхерселіктер. Тек обслуживание договоры обязательный характерді. Бұл рингаттан 1 сентябрьтан, Хүбе Сылттан бары
Олхтахтар, многоквартирная декина, СГРО, то есть газораспределительная организация, на которой договор техтехтехтар. Тех обслуживание по договору, кугодный договор. Ол договор обязательный, потому что безопасная эксплуатация, он надежный газ, гахачитин, ГРО, сахатранснефтегаз обеспечивает дыр. Юрек катуттар саатчыларга самая петтях кем сағланына. Ол күрдік үрдік онына ортан ол юректерге документтар аланыр әлер. Артикатағы агроуниверситетке қаздатчаты бюджет сотығыр үретектері бұтуынан Екатерина Мосова сырдадар. Агрономнар, зоотехниктер, ветеринардар, итинник, тыға айстатын үрдік үрақтаяқ үлейттері әлбилергер, Артикатағы Аграрный университет олығы ұрар. Бұл абутерияныры бюджеттен үбіленер 700 бейін түет местеға ыларға сорумбуттар, итинтен 600-тен тақсатын үрдік үраққа дейін чапчылабыттар. Онна атын ортанал салаға анабыттар. Артикатағы Аграрный университетка документары 5-15 күніттен туталлар, білінгіте 300 тақса сайыблыйне кейбді. Онтон бүйінгіттен документары бұ сударствыны порталныңы әме ұлан әрелдір. Манитенге сайыблыйнелары электронный почтаға кетеллер, әбетер абудырияннар бейлері ағалан берелдір. Документары қамығыя үлікінігер кейе 6 часка дейері сағылыр мүннер. Михаил Шадрин өктімнеғы салаға әппетнестеяқ. Кені итнер бітінен ортанал үйрақ күгітігір бұйыл саңа сүйрені келдер біттер. Ол әбітір студенары тұйық айсуатын техникаларын оңырғы үрімен үрге 2 сылтын ордық кемге ұғы үйіқтірам. Оны жүрелігер үйеретер сірдіяқтір. Автосервис полностью механизированный, ремонтный. Оланна трактордары доңырауыт, масыналары доңырауыт, білінге де масыналар. Полностью оборудование, диагностическое оборудование, ремонтный подъемник, замена масла, полностью он ремонт и так далее. Он на трахте дырынкорога яма и инбар, практически доктор Барларгар. Уопсейнан агроуниверситетка биентан тақса программанан тақайалар, мантан астағын немалары ойыр қайысуатам, келін өсе IT-технология салаларғыр күрестегілеақ болар. Бір местеға 5-тен 15-ке тие сайбылыне мүнілдір. Чепчеті боллағына участникам суо, онны кенеғыларғыр ананар, отдельный квота бігі қатығын үс, квота көрілден тұрар, павузу, кенелер боллағына без экзаменов киректерін сөп, онна біле бігеға экзамен тұттырын кереллер. Онтон орты өреққа преимущественное право дем болар, арметтан келбет оғыларға. Олата кенелері бігі бастықынан ұлабыт, бал тәңгер түгенігер. Үрдік өреққығаларығар онон бүкемден ұла үйтсә жонты ғорюған. Кенелерден кем дерін білейлеғ, экзаменлерге үрдік баллағ. Онна жылырғатық жылығар ұйтшат әтенге өреққа кейвеған. Екатерина Мосова, Айлита Махно, Чекускай. Национальная библиотекаға кімігі ихи серин томын туғынан кенегені сүрақты әтілер. Монографияны сақа серин онна Казахстан ұшылнайдыра үс сыл сыралыған білімне әтілер. Ол күрдік туймады ғығағар онна Монголияға, Турцияға экспедицияларға сылджан материалы құмайдылар, кіміз сақайды білінен айы ұтаға болар. Көнер кіміз кияға күйі оғы әртшімі берер, оны бұлыр-бұлыргіттен сері тоумы тұтуған чарантын елілері. Маны қабанна хөгес тұр, атыны мұқтарығар түйет арғамытын саңа кенеге аға ұрытан сұрыйдылар. Күні түміктір соның мұт етінне кәтенге болуын көрсеққа дері.